Bonjour aus dem Europaparlament vun Stroossbuerg fir déi éischt Emissioun vun Europäesch Impressiounen fir d'Joer 2016. A wéi gewinnt ass d'CSV-Kompetenzteam hei, fir mat Iech iwwer aktuell europäesch Sujeten ze schwätzen, awer och fir Är Froen ze beäntwerten. Ech begréissen dann d'Viviane Reding, de Fränk Engel an de Georges Bach. Bonjour. Moien. Jo, neit Joer, dat heescht och ëmmer nei Présidence. Den éischte Januar huet Holland vun Lëtzebuerg iwwerholl. Dofir wollt ech elo mat Iech emol fir d'éischt esou e klenge Bilan maache vun der Lëtzebuerger Présidence. Dir hutt dat och hei en Dënschden am Parlament schonn gemeet. Viviane Reding, sidd Der dann zefridden? Eis Regierung seet jo, et wier e Parcours sans faute geweecht. Dir selwer hutt och an der Plenière hei d'Lëtzebuerger Présidence gelueft en Dënschden. Waren se esou gutt? Da kënnt Iech jo awer net virstellen, datt mär Lëtzebuerger am Ausland soe Lëtzebuerg wär net gutt. Also dat gehéiert awer nu wierklech dozou, datt wa mer erausginn, datt mer ni schlecht iwwer Lëtzebuerg schwätzen. Dat ass e Prinzip, dat ass Nationalstolz, esou mécht een dat. Mee awer éierlech gesot, si hu jo eng gutt Saach gemaach an dat ware virun allem eis Eis Beamten, déi allegueren un deene Gesetzestexter geschafft hunn, déi hu misse virugemaach ginn, dat waren Honnerte vu Beamten, déi do am Asaz waren, an déi waren admirabel, an dat ass och iwwerall gesot ginn, déi hu wierklech eng grouss Leeschtung bruecht. An da weess all Lëtzebuerger, eisen Aussenminister, dee war iwwerall do, wou en huet misse sinn. An nach op e puer Plaze méi. An e puer Plaze méi. An deen huet dat och exzellent gemaach. Also wann een déi zwou Saachen zesummenhëlt, eis Beamteschaft, déi dat kann, an eisen Aussenminister, deen dat och kann, doduerch war et eng gutt Présidence. Mee dobausse soe mer natierlech, se wär wonnerbär gewiescht. Mee doheem bei eis kënne mer jo awer och emol e bësselche soen, wat dann richteg war. Bëssen, bësse Klortext schwätzen. Mä dann, da komm mir maachen dat. Mer kommen, ginn e bësse méi an, an, an d'Dossiere eran. Vläicht ass jo an engem Dossier anescht oder besser geschafft gi wéi an deem aneren. Georges Bach, wéi ass et dann an deenen Dossieren, déi Dir traitéiert? Bah, wann ech elo den Transport kucken, da muss ee soen, am véierten Eisebunnspaquet, do ass deen, Déi Attributiounen, fir Déngschtleeschtungsverträg ze verginn, dat ass dem Minister gelongen, fir ze soen, kleng Entreprisen, awer och kleng Länner mussen Ausname behalen, mussen och weider hiren öffentlichen Transport esou geréieren an och esou verginn, wéi se dat gewinnt sinn. Op där aner Säit d'Gouvernance, dat heescht d'Struktur vun den Entreprisen, do hu mer keen Ofschloss fonnt. Dat si schwierig Verhandlungen, déi elo ënnert der hollännescher Présidence weiderginn. Par conter zu de Passagéierrechter muss ech soen, datt de Minister do fréizäiteg gesot huet, Minister Bausch fréizäiteg gesot huet, datt en deen Dossier net weiderdreift, well e keng Aussiicht gesinn huet, fir zu Enn ze kommen. An do ass et, wéi d'Madame Reding seet, wéi d'Viviane Reding seet, fir op Niveau vun de Mataarbechter op diplomateschem Wee, fir deen Dossier awer um Liewen ze halen. An dat ass gelongen. De Georges Frieden huet dat ganz gutt gemaach, fir deen Dossier am Gespréich ze halen an och do awer trotzdem an den Texter ëmmer erëm drun ze erënneren, datt wéi wichteg Passagéierrechter sinn. Bon, am Sozialberäich, wou ech dann och aktiv sinn, muss ee soen, datt zwee Dossieren do zu Enn gefouert gi sinn. Dat ass EURES an dat ass déi Plattform géint Schwaarzaarbecht. Op där aner Säit muss een awer och soen, datt an der Santé séier wéineg geschitt ass. Och déi Gläichstellungsdebatt, déi mer do hunn, ass och net zu Enn gefouert ginn. Dat heescht do. Déi ass souguer komplett duerch de Kuerf gaangen. Voilà, déi ass komplett duerch de Kuerf gaangen, esou datt een. Muss een awer och kënne soen, datt dat de Saachen an de Sand gesat gi sinn. Genau, dat heescht, dat hält sech, bon, wann een engersäits och positiv Elementer gesinn huet, wou, da muss een awer och anersäits soen, datt awer och net alles e glorräichen Ofschloss fonnt huet. Fränk Engel, Et waren der jo och déi, déi méi present waren während der Présidence wéi anerer. Dat heescht, et ass net an all Beräich d'selwecht gutt geschafft ginn. Et sinn erstaunlecherweis esouguer Pressekonferenze gemaach ginn zu Lëtzebuerg. De Georges huet elo grad vum Gesondheetsberäich geschwat. D'Gesondheetsministesch huet eng Pressekonferenz zu hirer eegener Hellegspriechung veranstalt. Mir waren am Fong während 6 Méint op der Sich no der Gesondheetsministesch. Also et ass net, wéi wann déi elo duerch iwwerbordend Präsenz Europa dervun iwwerzeegt hätt, datt et se gëtt. Anerer hätten do och nach kënnen an Erscheinung trieden. Ech wier zum Beispill och net onfrou geweest, wann de Staatsminister, dee jo wuelgemierkt nëmme den Europäesche Conseil presidéiert, duerfir hu mer jo e permanente President, mee wann de Staatsminister sech duerch aner Saachen an där Présidence ervirgedoen hätt, wéi doduerch, datt en e Kleng-Länner-Treffe wollt an d'Liewe ruffen, wat mat der Europäescher Unioun rigoureusement näischt ze dinn huet. Also ech hu jo d'Impressioun, wéi wa Misär genuch an der Unioun ze behandele geweest wier, och um Niveau vun de Regierungscheffen. Wann de Lëtzebuerger Staatsminister hätt wëllen en Impuls ginn, wann en, wann e selwer hätt wëllen als Chef weisen, datt e ka Chef sënn, da wier en op der Front vun der Migratioun oder vum Terrorismus oder vun der Erhalung vum Schengener Raum a vu biergerleche Fräiheeten an esou virun an esou weider beispillsweis onendlech vill Geleeënheete geweest, fir dat ze maachen. Do muss een dann net, do muss een dann net en Zwergentreffen an d'Spill bréngen an eis, an eis, an eis domat eigentlech an eng Liga, an eng Liga zrëckkatapultéieren, an där mer grad amgaang sinn ze versichen ze beweisen, datt mer net musse spillen. Mir kënnen d'Europäesch Unioun presidéieren, mir mussen net d'Spiller vun de klenge Länner op politeschem Niveau veranstalten. Dat déngt rose wéineg. Also och do muss ech soen, eigentlech Asaz verpasst. Mee et bleift tout compte fait, datt déi Présidence op wesentleche Punkte Fortschrëtter gemaach huet, déi natierlech och iergendwéini ënnert dem Drock vun den Evenementer all Mënsch hikritt hätt. Wann ech beispillsweis un d'PNR-Geschicht denken, wier et net zu den Attentate vu Paräis komm. Esou traureg ass dat, dat muss een einfach gesinn. Da wier deen Dossier weder ënner eiser nach ënner enger anerer Présidence zum Ofschloss komm. Well dat awer zu Paräis geschitt ass, wat zu Paräis geschitt ass, hätt all Présidence, wéi et fäerdeg war, deen Dossier do och zesummegestréckt kritt. Et gëtt och ëmmer äusser Facteuren, déi do eng Roll spillen, ganz egal wee presidéiert. Somme toute hu se dat anstänneg gemaach. Da kucke mer elo mol, wéi se déi Saache weiderhi steieren, déi se zu Lëtzebuerg ze steieren hunn. D'Gesiicht vun dëser Présidence war de Jean Asselborn an exzellent Beamten, kann een zeréckhalen, jo. Jo. Jo, dat ass elo de Résumé ongeféier. Mee dat gëtt jo doheem quasi ni gesot. An dofir mengen ech, et soll mol ënnerstrach ginn, wat en déi vu Leeschtunge bruecht hunn, déi Beamten, a wat en déi och. A scho laang virdrun. Scho laang virdrun. A wat en se och fäerdeg bruecht hunn, mat de Beamten aus anere Länner, mat deene se jo eng Frëndschaft hu mussen opbauen, Solidaritéit kënnen ze anzefroen, well eleng hätte se et net ronn kritt. Dofir si mer net sou dacks genuch. Mee se hunn et fäerdeg bruecht, wierklech mat deenen aneren zesummen Dossiere virunzebréngen. Dat war ganz, wierklech gutt. Ganz groussaarteg geschafft mat de Letten eigentlech scho virdrun. An et geet och nahtlos weider elo mat den Hollänner. Dat heescht, dat geet net nëmmen déi véier, fënnef Méint, mee dat geet scho virdrun an duerno. Dat muss een, dat muss ee vun de Beamte soen, datt déi do wierklech e ganz gudde Match gemaach hunn. Gutt, komme mer dann bei Är Froen, respektiv bei aner Sujeten, déi hei dominéiert hunn. Do war ënnert anerem e Vott an der Kommissioun vum internationalen Handel. An där Kommissioun ass d'Madame Reding net nëmme Member, mee si huet och nach den Lead, si ass Rapporter vun engem enorm wichtege Projet, nämlech dem TISA. Beim TISA, do geet et ëm den Handel mat Déngschtleeschtungen, mat Servicer. Et ass en Accord, deen ausgehandelt gëtt tëscht 23 Länner, woubäi d'EU als ee Land consideréiert gëtt. An Dir hutt souzesoen dem Négociateur vun der EU elo e Plang mat op de Wee ginn, wat hien an deene Verhandlungen däerf an wat en op kee Fall däerf maachen. Ass dat esou? An Dir krut do breet Ënnerstëtzung? Jo, eng ganz breet Ënnerstëtzung. An ech mengen, dat ass wichteg ze soen, well ech mengen, et ass eng Première gewiescht quasi am Europaparlament iwwert de Welthandel, datt net nëmmen eng Majoritéit sech zesummegesiet huet, mee et ass ugaange bei deene Gringen, iwwert déi Liberal, iwwert d'EVP, iwwert d'Sozialisten, iwwert déi Konservativ. Also et waren eigentlech nëmmen déi Rechtsaussen an déi Linksaussen, déi net derbäi waren. De ganze Rescht vum Parlament seet, Jo, mir brauchen e Changement an där Aart a Weis, wéi de Welthandel négociéiert gëtt. D'Parlament sëtzt mat um Verhandlungsdësch, seet ganz genau, wou et higeet, seet ganz genau, wat net däerf geschéien, well d'Parlament jo am Endeffekt e Vetorecht huet. Also wann eise Chefverhandler eis Ideeën elo net mat giff huelen, da giff d'Parlament zum Schluss soen, dat doe gëtt näischt. Dat wär natierlech ganz negativ, besonnesch fir Lëtzebuerg, well Lëtzebuerg hänkt zu bal 90 Prozent vum Handel an Déngschtleeschtungen a Servicer of. Also Lëtzebuerg brauch esou en nei, esou neien Handels. Organisatioun Rumm, wéi dat besser geet, well soss ginn nämlech eis Entreprisen dobausse kréien esou vill Schwieregkeete gemaach, wa se wëllen eppes verkafen, wa se wëllen eppes erausbréngen, datt se iwwerhaapt net méi konkurrenzfäeg sinn, fir datt eis Entreprisen nees kënnen zu gläiche Konditioune mat deenen anere schaffen, musse mer dat doen hikréien. Dat huet d'Parlament global verstanen an do. mécht d'Parlament hir Aarbecht ganz staark. Ech war natierlech schrecklech frou, datt et esou gaangen ass. Dat och beweist, datt e klenge Lëtzebuerger an deem grousse Parlament kann eng Roll spillen. Jo, an dat ass och eppes, wat den europäesche Bierger och direkt spiert. Servicer consomméiert e jo all Dag. Da krute mer eng Fro vum Sandra Santini vu Klierf, Firwat gëtt eigentlech am Europaparlament kee Lëtzebuergesch geschwat? Dat ass eng Fro, déi regelméisseg, meng ech, gestallt gëtt. Aner kleng Länner kënne jo awer an hirer Sprooch schwätzen. Firwat ass eis Sprooch manner wäert? Et stëmmt, Georges Bach, Lëtzebuergesch kënnt Der net schwätzen an der Plenière, mee wéi d'Madame Reding elo just sot, mee wéi d'Madame Reding elo sot, dat heescht awer net, datt een net gehéiert gëtt. Mee firwat kee Lëtzebuergesch? Bah, Lëtzebuergesch, ech mengen, et muss ee generell soen, datt ee sech ëmmer an senger Mammesprooch am beschte kann ausdrécken. Lo muss een awer och fairerweis soen, datt et Lëtzebuerg, datt mir doheem selwer zu Lëtzebuerg jo am Fong eis ganz Législatioun alles op Franséisch hunn an datt mer 3 offiziell Amtssproochen hunn. An 2004 ass de Moment vläicht verpasst ginn, wou een hätt, wou déi Länner all bäikomm sinn, wou Malta, wat an eiser Gréisstenuerdnung ass, wou een hätt kënne soen, okay, elo ass nach eng. Mee et ass och deemools gesot gi, Franséisch, Däitsch, dat hëlleft, dat bréngt eis virun, domadder kënne mer, an natierlech och Englesch, hei gëtt ganz vill Englesch verlaangt. Mee et ass awer eppes anescht, wat mech dozou féiert, elo fir do ze enchaînéieren, dat ass dat, wat d'Madame Reding gesot huet, dee klenge Lëtzebuerger, well dat ass nämlech och eng Fro, déi een ëmmer gestallt kritt, Wat kënnt Dir 6 iwwerhaapt do beweegen an deem groussen Haus zu 751? An do muss ech soen, an deenen Ausschüsse, wou mer, an deene Comitéen, wou mer sinn, wou een, do ass een ee vu 50 an do steet engem net op der Stier, du kënns aus engem klenge Lëtzebuerg, sëff du elo mol roueg. Mee do zielt Asaz, do zielt Leidenschaft, do zielt seng Dossiere kennen, gutt Argumenter hunn, déi gären diskutéieren, an dann ass een een grad ewéi ee Groussen aus Däitschland, Frankräich oder Polen. An dat ass och dat, wat d'Viviane Reding gesot huet. Dat heescht, do ass all Eenzelne wichteg a kann, wann e Rapporteur ass oder Schattenberichterstatter, säin Dossier esou virundreiwen, wéi et, wéi et him, wéi e, wéi e wëllt. Eben, wéi zum Beispill do beim TISA-Dossier, e ganz wichtegen Dossier, wou elo net gekuckt gëtt, Dir kommt aus Lëtzebuerg, dann, dann gitt Dir elo net Rapporter do. Déi lescht Fro dann nach vum Gabriel vun Echternach, an déi passt och, wëll Der dës Woch och am Parlament hei iwwer Pole geschwat hutt. De Gabriel freet, Ass Polen deen nächste Wackelkandidat an der EU? Deet et Iech net scho leed, datt Der déi Länner aus dem Osten alleguer opgeholl hutt? Fränk Engel, Polen ass effektiv den Ament net grad de Musterschüler hei an der EU. Nee, a se sinn domat net eleng. An dat ass schonn, dat ass scho bedenklech. Mir deet et net leed, datt mer, datt mer, datt mer Länner opgeholl hunn, déi während Jahrzehnten an enger kommunistescher Diktatur hu missen darben, wéi een op gutt Lëtzebuergesch seet, ne? An datt mer Honnerte vu Milliounen Europäer domat d'Méiglechkeet ginn hu fir um normale Liewe vun deem Kontinent deelzehuelen, esou wéi dat op ville vun deene Plazen, wou déi Leit hierkommen, jo virum Zweete Weltkrich schonn de Fall war. Mee mir deet et leed, datt mer et ënner falsche Prämisse gemaach hunn. Mir hunn erweidert, fir ze erweideren. A mir hunn erweidert, wéi mer dat gemaach hunn, am grousse Stil, ouni do virdrun definitiv eng Kéier festzeleeën, datt eng Memberschaft an deem Veräin hei eppes ass, wat net nëmme mat Rechter an Ausnahme kann ze dinn hunn, mee virun allem och mat Pflichten. An dat ass jo dat, wat mer haut an der Flüchtlingsproblematik beispillsweis flagrant gesinn, net nëmme Polen, mee déi 4 Visegrad-Staaten, also och nach Ungarn, Tschechien, d'Slowakei, Rumänien a Bulgarien spillen och keng rühmlech Roll, de Baltikum och net, also eigentlech de ganzen Mëttel an osteuropäeschen Deel, dee mer elo an der Unioun hunn, fillen sech do net betraff. Jo, dat geet awer net. Et kann een net op där enger Säit all eenzelnen Dag intensiv Strukturfongen ofsuckelen, fir d'Infrastruktur ze verbesseren, fir dëst a fir dat. Déi Länner si lauter Nettoverdénger de Moment nach an der Europäescher Unioun an déi Zommen, déi iwwerwise gi si substantiell. An op där anerer Säit, wa fir d'éischt, zënter datt se derbäi sinn, an dat si si awer elo ëmmerhi schonn am zwielefte Jar, eng Kéier eng Kontributioun vun e verlaangt gëtt, da fannen si, si wieren net betraff. Esou geet et net. Kann een natierlech och nëmme begrenzt dem Osten e Virworf maachen, wann ee parallel derzou amgaang ass, mat dem Här Cameron driwwer ze verhandelen, wat déi da lo nach kéinte kréien, fir datt se daignéiere bei eis ze bleiwen. Ech halen dat fir e fundamental falschen Usaz, e fundamental falschen Usaz. Mir dierfte mam Här Cameron net, net verhandelen, mir missten dem Här Cameron soen, Lauschter mol, du bass engem Club bäigetrueden, deem seng Regele, net du, mee deng Virgänger, sinn engem Club bäigetrueden, deem seng Regele bekannt sinn. Wann déi iech net méi passen, da musst der goen. Doriwwer klatscht keen, mee wann dat net anescht ass, dann ass dat net anescht. Et ass hei näischt méi ze verhandelen. Se si souwisou bei bal näischt derbäi. Se sinn net am Euro, se sinn net am Schengener Raum, se si bei der Halschent vun der polizeilecher a justizieller Zesummenaarbecht net derbäi, se hunn d'Sozialcharta net iwwerholl. Jo, wat dann nach? Fir e fair Deal ze kréien, wéi den aktuelle Kommissiounspresident dat onrichtegerweis a senger Campagne virun zwee Jar genannt huet. E lescht Wuert zu Polen. A Polen steet dat selwecht um Spill fir de Rescht wéi dat, wat an Ungarn um Spill steet, nämlech d'Permanenz vun der Rechtsstaatlechkeet. Fréier si mer wiele gaang um ganze Kontinent an dann hu Wahle Politik verännert, potenziell, oder bestätegt. Jo, haut ass et op enger Partie Plaze esou, datt wa gewielt gëtt, dann ännert de Staat. An dat ass eng Entwécklung, déi an hirer Drasteschkeet net zouzeloossen ass. Et kann net jiddwereen, deen iergendwéini eng Wahlvictoire éierens afiert, duerno d'Verfassung huelen an déi nom Modell vu sengem eegene Wahlprogramm ëmbauen. Dat geet net. De Staat politiséieren, d'Justiz politiséieren, d'Medie politiséieren, derfir suergen, datt do just nach déi offiziell Meenung vun der regéierender Partei gëllt, dat ass a Polen am Gaang, genau esou wéi et an Ungarn am Gaang war. Leider hu mer et bis haut net zoureechend fäerdeg bruecht. D'Viviane huet sech domat vill beschäftegt als Commissaire. Ech hu mech am Parlament an deene leschte Jaren och vill dermat beschäftegt. Et ass ni esou richtig gaang, fir deene Leit bäizebréngen, dat misst elo ophéieren. Vläicht geet et elo besser vis-à-vis vu Polen, well do och Millioune vu Leit schonn am Gaang sinn, duerch Demonstratiounen all Woch ze weisen, datt si domat net d'accord sinn. Also d'Pole selwer. D'Pole selwer sinn net dermat d'accord. De Widderstand muss vu bannen och kommen. Soudatt mer elo musse kucken, wat mir kënne maachen a wat d'Pole selwer kënne maachen. Et gouf emol eng Kéier e Sproch, dee gesot huet, Nach ass Polen net verluer. Ech hoffen, dat ass esou. Voilà, Merci fir haut. Also op Groussbritannien komme mer jo bestëmmt nach an deenen nächste Wochen, nächste Méint zréck. Merci Iech 3 fir haut, dem Georges Bach, dem Fränk Engel an dem Viviane Reding. Mir gesinn eis scho rëm an zwou Wochen hei. Dir kënnt eis Är Froen erëm ganz gär eraschécken, sief dat iwwer Facebook oder och iwwer Mail op europa@csv.lu. A mir gesinn eis dann ganz geschwënn hei zréck am Europaparlament fir europäesch Impressiounen.